hidup kita. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha Imam mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu, Shalom Dita Salutna. Jolotin ditip sanggar asabinian huru-huruan sinukun marga sabina auto pertuturan marga nami padita hutauruk inata boru Situmorang. Kami mangula di distrik Songon Sekretaris Distrik di distrik 21 Banten. Dadanak di Palumi Hutuhatta tuhami tuluhalak dua buru sada bawa si nomor sada semester walu lagi skripsi sonari, si nomor 2 kelas 3 SMA, si nomor 3 kelas 5 SD. Jarak-jarak do sian 5 tahun atau 6 tahun. Hutanami di CPAPA bukan CPAPA. Tapanuli Tengah, Sorkam, Kota Madia, Sibolga. Persibulga dohami Godang Malang Deke. Songonima partinada najepek salinai horas di Ita Saluna. Di minggu kuasi modoganiti di minggu tasadarion di 27 April hatani itu hata Yesaya 55 ayat 1 ayat 5 hujah hahamima saat tapai huti hutma di bagasan rohata ganup tikting madokon marsaulihon asini rohani debata. O sude hamu akana mauas Roma hamu tuaekon jala hamu akana somar hepeng Roma hamu manuhor mamonggoli dohot mangaton sai Roma hamu manuhor anggur dohot susu unang pola marhebeng manang marpanuhor buasa tung madasing hepeng hamu tu naso tau hangoluhonoton jalana ni omomuna tu hori hamu naso tau pasonang hamu sai tangihon hamu maau asa panganon muna natabui jala bosuran rohamuna di tabo-tabo tarehon hamu mapinggol muna jala ro mahamu tuau tangihon hamu ma asa mangolu todimuna jala bahendok kuma tuhamu padan saleleng nilelengna ima padan parasian nasi tongi tu si David nasotupa muba idama sitidangi tua kabangso ibana hulehon bahen partogi dohot silehon patik tua kabangso idama nunga idama bangso naso tinadam hian ikon jewon mudui jala bangso naso manadaho ro manaho piho alani Jahoba di Batam dohot alani nabadia di Israel ainunga marmuliaho di baen ima sahatna. Pengantar mengatusi terpuk tahun di sadaluat di bahen raja masada buah-buah tu ni rajana romahamu sudi akabang soku ala tohoi bana marulang tahun pa 75 tahun romahamu mangan minum somartuhor gratis alias cuma-cuma jala mulak siani ba mabuan ampau dupena sida pola pituari pitu burungin marpesta rajai dang sianaka hinamalon yaka anggota nai manang rakyat nai sadok si basa-basa ni rajai dui tu bangsona tu rakyat nah hina holongan na analogi dui
manang sada perumpamaan dui di ngolusi ganupari di turpuk tahun naking seruan untuk turut serta dalam keselamatan Tuhan. Nunga rapta payutihut naking o sudi hamu akana mauas roma hamu tuaihon jala akana somarhebeng roma hamu nasopola manuhor. Latar belakang di turpuk tahun dung mulak nasidasian habuangan Babel pola 70 tahun di si ala dipakai di batado sada raja naso palamananda di bata alai dipakai dui gabe haluaon tu nasida asa mulak nasida tu tanah yang merdeka. Songonima gambaran lasni rohani di bata lahu manopot bangsona jelas udut dui tu minggu tasadarion kuasi modo geneti rak maju hitam mandok sada 20 kuasi modo geneti dangalani malota dangalani burjuta dangalani pistarta boy hita di padua wahalihot tubuh kuasi modo geneti songon poso-poso na bayru tubuh dung melewati paskah hita dung melewati Jumat Agung hita nunga gabe ibaru nunga gabe songo poso-poso nunga gabe padua halihot tubuh hita jaladang sian saluhut dengan dibasatai tardok HKBP naing jelang 200 tahun matua kapartikian namang ihut di parhamaol di batadu pe hita songon sada wadah melaksanakan tri tugas gereja. Nah boy berengot tadi si di guarni minggu tahun minggu kuasi modo geneti songon poso-poso di kesetiaan do daido di ketergantungan do daido kan sahalak poso-poso moloso bergantung tu natorasna moloso leo mangan dang mangani raparodi sada poso-poso moloso iparidi badang maridi ese ibo terbe paridi hodirina sian sifat hawlo otta do songo poso-poso daido alai dang namadok sotung tado anon di jambi tahu padi tahu tauru songo poso-poso mahita marparange dangat tong repok do molo marparange ta songo poso-poso dai molo songo poso-poso ko di lehon asa dapotan ibana sifat taido hawlo otta do songo poso-poso daido setuju tak kamang kenang sudah ita ada amin. Itu dah sotong tado anon ai jamitai di dok do songo poso-poso behama poso-poso semar pabaina sotong itan no repot itate lumobi dia kamanami naking salut ya dengan beberapa kor tadi sebelum sebelum maka tidak koka porsiaon adong 2 kur dong imusia dong 2 kur naik ya taparbaga do terpukon songon sada gabaran di hita ima songonima hita menikmati kasih karunia Tuhan molo tapapungu pehepekta sude na di bonang indaon jala di papungu hepeng ni saportibion di papungu hepeng ni si Bill Gates salah satu nominasi terkaya di dunia tidak akan pernah bisa membayar lunas mudar ni debata nang durus tu hita dan terbayar hitai mudar nai mudar adalah kehidupan songon simbol ni palang merah apa ya kalau kita naik donasi darah gitu ya simbol darah diartikan sebagai memberikan kehidupan jadi molo naik donatur darah hita mana mangaleon darata tuaka donatur darah palang merah na menyambung kehidupan nadui ya ima sada naboy berengot tadi son ima songon hatarida ani karis dohot eirene ya karis dalam bahasa Yunani kasih karunia eirene dalam bahasa Yunani artinya damai sejahtera adong namar goar si Iren di son nah sugut adong do namar goar si Iren ya si Iren menulis Eirene ali maju Iren artinya si damai sejahtera molo tubuh di huta do ibana dang apalai boto ba na hatopatok nema molo dang
warna sidameria. Nah, gitu ya. Ada satabi marpor sidameria son. Asadame sudi akapino parna. Malubawai mana iguari mo di ba sitorang. Asa torang pikiranna dawata kanasing ya. Aleda ngapalatusi adena ima lapatan ni manang pakonaina ni haris dohot eirene ya. Jala diturpuk tahu naking ayat 1 ayat 5 pangonaina nikmati anugerah Tuhan ayat 2 romahamu tuau jalan naluja jalan nasorat asahu pasonang todimuna songon parbueni aget datai napa duahon telinga biarlah mendengarkan, sendengkan telingamu pada pengajaran Tuhan senantiasa, namangihut menjadi saksi dan estafet penginjilan, namangihut menjalankan amanah agung, misi kekristenan ayat 5, estafet penginjilan tuaka sudut nauposo. Nunganang tanikmati saluhut taguari alani panobusion ni debatado tarbayar hita pa dua halihot tubuh songo poso-poso ya. Darah Tuhan Yesus yang tercurah di Golgata untuk menyelamatkan umat manusia. Dunia ini beserta isinya tidak akan mampu membayar darah Tuhan Yesus yang tercurah buat kita. Molosongoni ahama napatut si bainota. Billy Graham, salah teolog legendaris ide ibana songonon, benar keselamatan yang diberikan Tuhan kepada kita diberikan secara cuma-cuma, tapi ada harga yang harus kita bayar mahal untuk mempertanggungjawabkan keselamatan itu. Ada harga yang harus saya bayar mahal untuk mempertanggungjawabkan keselamatan itu. Imana terngiang-ngiang di rohani sahalak Bunda Tresia ya. Bunda Tresia ido ibana disada tulisanna, Tuhan saya tidak hidup pada zaman Maria Magdalena, pada zaman Maria Natardok Salome atau Maria Ibu Yesus yang punya kesempatan membersihkan darah Tuhan Yesus saat Yesus diturunkan dari kayu salib. Biarkan saya pergi ke masyarakat India, ke kaum miskin, ke kaum yang membutuhkan, bagaimana penyembuhan, bagaimana itu diterjemahkan. Itulah yang harus dibayar mahal oleh seorang Bunda Tresia. Dia pergi menginjili ke negara India, ke kaum marginal. Itinggalon di mana masa luhut atribut-atribut biarawatinya, ditinggalkan ibana zona nyamannya untuk membalut luka-luka orang India. Ima harga yang harus dibayar mahal oleh seorang Bunda Tresia. Harga yang harus dibayar mahal seorang Nommensen yang disebut misionaris Batak. Tahun 1800 saha maibana di salib kasih. Ya doita sia salib kasih. Ido unak kolak tu si biaya hita tatinggal salib kasih ya. Mololau tu bunda pasugit tabereng madisi ima sejarahna martangi yang masih nomen sadang do partarutung pas siatas barita son. Molo seiboto berita ni siatas berita baik komersi ajar matu kantor pusat. Mate manang mangulu piau Tuhan dirura silidungo mau. Aboy tabaya kunungaing rura silidung tahun 1800-an. Anggo sonari ngarame kan. Adong pertiga-tiga, adong penginapan, ngagudang lampu ya. Molo najulo hidup di perbegupulu durai ya. Mate manang mangulu piau dirura silidungon mau. Ima harga yang harus dibayar mahal oleh seorang Nommensen. Hita saunari jemaat HKBP Bunang Indah. Apa yang harus
kita bayar mahal untuk mempertanggungjawabkan anugerah itu. What do you can for Jesus? Apa yang kami bisa lakukan kepada Tuhan Yesus untuk mempertanggungjawabkan keselamatan itu? Asa disuku do hita pribadi lepas pribadi, datung nama dok molo ngadileo di hita keselamatani berpangku tangan mahita sonak mahita dah banga elebe di hita keselamatani dang mangulau-lau behita. Oh bukan begitu. Molo songonido na jolo di Rajum Indonesia do hadiah dari Tuhan kemerdekaan itu. Molo saya holang najong do ba direbut kembali dui kemerdekaan oleh Belanda atau sekutu atau yang lain seperti itu. Apa yang harus dibayar mahal? Molo tasukun nungaing di son kor agape ya, agape siang tadi ya, pagi. Oh siang agape ya. Kar agape ina Kamis ama kantate dot ama Sion. Parjolo majo ina Kamison do naboy suku majo. Mulai suku Tuhan minang kaina Kamis. Apa yang harus kita bayar mahal untuk mempertanggungjawabkan moderni Tuhatan adurus? Apa jawaban? Inang na marbaju nararau majo saping na nakuningi nakik seo parwahon adong dora jawaban ninang. Memikul salib ya. Syarat mengikut Tuhan Yesus. Boydo peta ingot ahado syarat mengikut Tuhan Yesus tasuku majo ama kantate. Kantate tadi sini ya. Poin 1 ama kantate boleh kasih jawaban. Dilanjut ama Sion. Syarat mengikut Tuhan Yesus. Yang pertama iya, agape tadi gabung ya. Oke lah, saluma ya. Syarat mengikut Tuhan Yesus yang pertama menyangkal diri, maswadahu diri, ya. Molutung gudang pe hubai tu HKBP bunang indah, dan gabe membusungkan dada au bukan, ya. Itu syarat. Ibarat kita mau menelusuri tangga pertama maswadahu diri, tangga kedua memikul salib, tangga ketiga follow me, mengikut saya, begitu ya. Jadi molo pitor siat tangga sada malupati tatu tangga dulu olo do tarsuladik kan ikon step by step do langkah 1, langkah 2, langkah 3 seperti itu ya. Masa doa diri ya, menyangkal diri asa totop kita dalam kerendahan hati. Boydora terjemah nota ya salah satu ya apa yang harus kita bayar mahal untuk mempertanggungjawabkan kemerdekaan yang telah Tuhan berikan. Masuk mau tukur agape, iya boleh salah satu. Masuk mau tu ina Kamis, boleh salah satu. Masuk mau tu ama kantate, boleh salah satu. Masuk mau ama Sion, masuk mau parhalado, masuk mau aktivis gereja, masuk mau song leader, masuk mau keyboardis atau apapun jemaat naburju, partisipasi ya. Dan kita harus menyadari itu, seberapapun yang kita lakukan tetap dengan konsep itu, tetap harus menyangkal diri. Itu syarat utama yang diberikan Tuhan Yesus kepada kita, yang tetap memberikan satu komitmen ya. Judul niturpukta obason adong dora di buku tayate. Tapi yang maju sudah kita dapat tabukon. Oh, bagor ni padita itu habis ini ya. Judul ni terpukta tangihon hamuma asa mangulu todimuna, asa mangulu todimuna, bahasa Indonesia. Dengarkanlah Tuhan maka kamu akan hidup. Asa mangulu todimuna, ciri-ciri orang yang mangulu ada grafiknya ya. Molo husua bunga, husua nibana nasau tibona
lalap 3 bulan semaus nasai tibuna namang ulu de warni hidup segan mati tak mau deh kan ikon bertubur de betong gimana dah manang husuam mangga rak manua 2 mangga dohok tetanggaku halak yonon hape marga mangga ni nasida nasapingon nga maos mangga disi mangga hape mangga na husuanon saya lalap holang bulung na lomak lang marparbuwe hape nian ngatikina marparbuwe asa olo sahat tu hatayanon molo semar parbui beho taoni anggo ho hute be maho inat tamakan yang asai mai di ba mereng manggani tetanggan abe binereng ma manggani baun selala bulung na maradugu udang langod du bulung nai idok ma tunda tu pohon manggai mar parbui udah mai tali ki budi ya ale tong do itu hor pupuk buah dah anggo somar parbui ho taoni anggo ho parsudamma nah so tung do idok Tuhan itu ita songoni ate burjuho mar minggu burjuho mar kor denggadui ya burjuho tu gareja molo mar gareja ho saya baru juro kostummu denggadui molo do bui tarpatu paho itu tong ale menang mamaksaw diri dai do molo mar gareja ho saya tangkir do dasim baga dui do kemeja mi manang batik mi ya uber naking adong do piga-piga batik na baga bah naraku idi ama itu hore naraku dah ya akan apuna batik bay bigi mai ipinggol mata ya teh parsibul gam mesti melihat ya mak mulang mai ta tuturpuk tahun apa yang harus kita bayar mahal itu asa mangulu hapor siotai adong didok di sadatan itu hata IPK molo di kampus indeks ya kumulatif ya prestasi kumulatif ale molo di turpuk tahun iman pengharapan dan kasih ya IPK iman pengharapan dan kasih sudah masih teman dok sada do telu sada Korintus 10 ikon adong duha taridana molo toho dua ruas na mangulu iman pengharapan dan kasih iko sarobang mai ya iman saya punya iman rumus iman adalah Ibrani 11 ayat 1 ya Ibrani 11 ayat 1 haporsiaon nato tu taringo tu ni ida didi tarsunaking Ibrani 11 ayat 1 ya berpengharapan yang hidup marpakirimon na mangulu sotung murah-murah madele isarani partiga-tiga mono sadarion dang marlaba ahusian martiga-tiga bawang sokot haduan barangkali sia cabe itu tong molo songon natahirimi pesipata ajar ya Tuhan marhana lopon na adong ya ajar ya Tuhan molo pedak songon baga ni mobil ni tetangga mobilhu bana pasti boya itu dia bamuliate ma unak saya paksahon alana pasu-pasu ipe tapi ereng majari-jari teh sudah maju jambar jari-jari teh ya masih balgado kan adong jari-jari bune na saru babalgana molodong do saru babalgana tu dokter mahamu ngasih patu reobe jari remune ya adong ibu jari adong jari telunjuk adong jari tengah manis dan kelingking dak kiai dokon kelingkingon ai memang holako do dawa ibu jari ai mandok RCTIO ke dak kiai RCTIO ke kan ikon odo manudu situ dua pe matugas ni ibana ai molo marbadai jari kelingking do jari tengah omma jari telunjuk do jari ibu jari omma panonganongana unang marbadai hamun so nama hati awan non inna muse asa unang marbadai halakon ngai sagi Tuhan ibi salu nai ya tapi ikon marsiajar do dalam kondisi songoni ya dan ikon punya nilai kasih do ya molo holang
Iman berpengharapan tapi tidak ada nilai kasihnya, ibarat teori tanpa praktek. Dah itu. Tarbarita dohita Kristen ay molo di ilehon tuhita ipasta purum misi amun lewat tu siap birang. Enaroha batikiha demon-demon di Jakarta tiki mandemon salak tokoh politik akan demoni di leon nasi bungkus. Mereka pun bingung, ini benar nggak ngasihnya gitu, ya? Itu satu tindakan. Dakolak kata holongi. Holong rohaku tu ino kuniku ape nang kepala mangiri pasinapuran nape dakuleon. Edang na holong rohana songoni. Daido na parpudi ma. Adong ma dua halak na marguar si tigor doho si tagor. Adong na marguar si tigor di Gijang. Tubuh di huta do na dua odah, ya. Si tigor doho si tagor dihadapkan dengan seorang bos. Komandanna tigor do toho tagor sangonom mada adong dison 12 meter beban 12 meter beban poda nasihat perintah kepada kalian tidak boleh dikurangi, tidak boleh ditambahin. Siap? Siap. Ini garis start ya, garis start dari sini. Katakan garis finishnya di HKBP Lipo Karawaci misalnya. Gitu kan, ada start, ada finish. Oke, siap ya. Naso jadi diurui, naso jadi ditambah, tidak dikurangi dan tidak ditambahin lah seperti itu. Oke, siap. Oke, nanti kita akan ketemu di garis finish kata bosnya. Siap. Ya, merdalam ada dengan anggosi tigor hot do di komitmen nak. Ale anggosi tagor ngalu jabah. Ay tawurui majonang ko pala 30 senti ina. Adang ibereng gurui ina si tagor. Olo di si pataka dong ano makarahara, ya. Ibana nang mangurui bebanna ale dihara dongan na. Ale tuani masih tigoron ho do diha porsiaon na. Ba bolo na nguru amu ma lomo maisi ina do. Oke ma, mardala mamo senasi da imakan. Dangadong tegor tuitakan ina. Ho na oto do tigor. Silu jaho benon ni sebe rengi inakan mardalam mamuse nasida roma muse di satu ngadalan 30 senti naking dihurangi si tagor mamuse 20 senti naik ngamago 30 kan 50 kan nah tengok dah anda sukun ya jadi singkat cerita salah di garis finish semangat do piamu tigor do tagor siap komandan Butimon ya. Jadi hasil kesetiaan kalian akan diuji sekarang, Butimon. Kebenaran, ya si tagor dok si tigor ada di sebelah sini, bosnya ada di sebelah sana di antarai kali kecil, sungai kecil, ya. Ho tigor, monotoho doho diulaumi, jika kamu benar dalam pekerjaanmu, beban yang 12 meter tadi, itulah jembatanmu sampai ke saya. Alasi tigor tidak mengurangi, tidak menambahi, dia mulus. Sap gitu, ya. Giliran si tagor sekarang, bagaimana pe ngamalo bolo pe tarotok nah. Ang gua parsubak kumanon narana. Baima beban nabi nami. Naking 30 senti diurangi 50. Dang sahak biatong, ya. Dang sahak alangan diurangi mana 50 senti. Ala itu jebatan na memang ba dang parsido mak say goodbye ma diho hasian ya inna bosima tu adion si tagoron ala dihurangi beban nai ya holang si tigorom mak isen na ulo songo si tagor dihurangi naking memikul salib maswadaho diri mengikut aku itu syaratnya ya jadi ba tudus dunianon alai jamita marbonga puda maon nanaing berengota the hidden kamera tersembunyi Tuhan ada di mana-mana ibarat matahari yang tidak akan pernah berhenti memberikan sinarnya sotung tadok somar minggu pi badang ibu to Tuhan inna ise ya
The hidden camera, kamera tersembunyi Tuhan. Dan yang kedua, nanti kita masing-masing kasih LPJ, laporan pertanggungjawaban, ya. Idok Tuhan ima Tuhan non, albineru tauruk, nga 27 tahun ko paditania KBP. Biado pertanggungjawabanmu pang. Biado mulu marjami taho mangantuk dojol mai sudi. Piga manang di buku gabe Kristen, ngado ngatong modal di bakan. Biado ho ditong-tongan yakan humaliang. Daido, ya. Alus sama tong. Jadi tapi sudi nga piga tao ko situa ina marupan itu situa tanaking 10 tahun do piamang manang di baik ko dong situa ho ringgas do itu gudu-gudu karo jimami itu tong ho ale ruas ni HKBP Bonang Indah ado na boy ulak ko so tung do holang mulai do ko ruas na burju ruas na mangulukan idui ya ringgas do ho mangaleho nakka na khobar tuhuria do takanasing semua punya LPJ ya. Jadi molo naing songon siti gordo hita bahwa mahita dia syarati deh itu menyangkal diri unak saya audo penau jago molo soalan yau dang adong HKBP Bonang Indai so tung gabenit nanti biar roh aku na taulai dang kabi pasu-pasu kamang ya tuma aku ma taula dengan ya tetap dengan menyangkal diri maswadahul diri sa kabi pasu-pasu ya. So tung gabe songo sitagori na king jula dole dang marparbue diurui ya. Hape dang sabe bana songon isi boy tan marningot burjuma horasi rasa mate dung itu ngelehono kumatu palanguluan. Wahyu 2 ayat 10 gitu ya. Jadi di situ tong tupal hanguluan molo sitigor nak kingi saha deui mana tupal hanguluan ni. Ale sitagor ba satu nggak dalam memana say goodbye hasian edo kan hasian dun edo kan ale ngatu matangis besitagor ngasih tupuh ya dorana amang sabor ni biki so tu korwe manaka natuari edo kan dang tarulah beda bah holang sali do partikian na dang adong be molo kereta api ketinggalan kereta api adong do be kereta api na lewat anggo dikina haduan sahali madokon say goodbye dan selamanya. Finishing well, akhiri dengan baik. Ya, finishing well, akhiri dengan baik. Sekali kita anak Tuhan, tetaplah anak Tuhan. Sekali kita para hari Kamis, tetaplah para hari Kamis. Sekali kita kor agape, ya, tetaplah agape. Unang mau lo dong ke persoalan, iho agape mi, satu ngenai tadi. Jadi orang songoni, mau dong persoalan nasing, iho maina Kamis mi langi mai sina. Hape otik de persoalan nunian diho ma makan tatemi alangi ma diho ama siumi sojungin hate sekali agape tetap agape adamin sekali ina kami tetapi ina kami adamin sekali amakan tate ini kan tate tadi ya tetap kan tate adamin sekali amasion tetap amasion sekali pengikut Tuhan Yesus Kristus jemaat HKBP Bonang Indah finishing well akhiri dengan baik. Unang dangol-dangol sasilon ya. Sapalah kita anak Tuhan, tetaplah anak Tuhan dan selamanya. Finishing well, akhiri dengan baik. Finishing well, lakukan yang terbaik buat Tuhan dan itulah penilaian yang terakhir bagi kita sebagai anak Tuhan. Setuju katakan amin? Martanya kita. Sobanami di wali Tuhan, mari Yesus Kristus. Tarulihami di pasu-pasum. Unang maluas hatami songon nama napul alugu alai marparbue mai songon topik minggu tangihon ma asa mangulu to dimuna asa mangulu hapor syawan pakirimon nang holong ni rohanami mulai hati ma Tuhan ngadili hoko Tuhami keselamatani ada harga yang harus kami bayar mahal untuk mempertanggungjawabkan itu ahapena hulahami di portibion kamera tersembunyi Tuhan, the hidden camera tetap menilai apa yang kami lakukan dan akan ada pertanggungjawaban ke depan. Finishing well, biarlah kami lakukan, akhiri dengan baik. Apa yang kami lakukan untuk Tuhan terbaik adanya.
kami sebagai perjamita, para agenda, song leader, keyboardis, multimedia, penguan kor, jemaat naburju, apapun yang bisa kami lakukan, biarlah menjadi persembahan yang agung bagi Tuhan. Mulai tema di Pakobasio nilu pimpinan resort nami di sona mengpaditari sitorus, dotaka para situa, calon sintua, sudi matahe dotaka ruas bergandengan tangan dengan Pakobasio nami banyak jiwa yang dimenangkan. Dia karuas ni huriam na di bagasan paru kilo na alani sahid di Jabu berobat jalan di dia penasida hodo tabib na agung lehon mahamalumatu tu sida Tuhan asa marolop-olop tu dinasida lam marbadia guarmu di saluhut parnguluan nasida be nang akka dongan nami na di bagasa lasni roha alani ulang tahun kelahiran, ulang tahun pernikahan, hatam nama metori hami saluhuna Uboto hami siat tangan mudo gajang ni umur dohot siana sini roham do nang hai pason lema gajang ni umur do hai pason pardagingon nang partodio petuna sida suang sonima ulang tahun pernikahan di tolu keluarga hatam nama metori hami di Joshua 24 ayat 15c audo ulang asal dongaku sajabu jahu bado uluan nami mulai tema di Tuhan molopian non marujung permingguan nami anggo asini roham naso jadi marujung marolop-olop tu dinami Tuhan maka lason saluhutna dinaung di padua hal itu buko kami di minggu kuasi modo ginition mar parbue ma hapor siaon pakirimon nang holong ni rohanami di bagasan Yesus Kristus martangia kami tua depanmu amin tapa bungu mapeliata marede ita